Шупашкарта вӗренекен чи пултаруллӑ студентсем вырӑс драма театрне ҫамрӑксен балне пухӑнчӗҫ. Уява ахаль кӗртмен. Хӗрсен бал кӗпипе, каччӑсен вара илемлӗ костюмпа килмелле пулнӑ. Пӗрре пӑхсан кунта 19-мӗш ӗмӗрти тапхӑр пуҫланнӑ пек туйӑнать. Хӗрсем джинс шӑлавар вырӑнне вӑрӑм та илемлӗ кӗпепе, арҫын ачасем куллен тӑхӑнса ҫӳрекен тумсене хывса капӑр костюм тата йӑлтӑр-ялтӑр пушмак тӑхӑннӑ. Ҫамрӑксен балне Шупашкар хулин администрацийӗ йӗркеленӗ. Кашни ҫулах ҫамрӑксене тӑрӑшулӑхӗшӗн тав тӑвас тесе ҫакӑн евӗр уявсем йӗркелеҫҫӗ. Тепӗр ҫул та ҫавӑн пекех хӑюллӑ та хастар пулччӑр тесе юриех Ҫӗнӗ ҫул умӗн хавхалантаратпӑр ҫамрӑксене, каласа парать хула администрацийӗн ҫамрӑксемпе общество аталанӑвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ Эльдар Черкесов. Ҫамрӑксен балне хутшӑннӑ студентсем пурте Шупашкар хула пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе хастарсем хӑйсен ыркӑмӑллӑхне палӑртса чирлӗ ҫынсене, ашшӗ-амӑшсӗр ачасене тата хуйхӑ куракансене хавхалантарса тӑнӑ. Халӗ вӗсен канма-савӑнма вӑхӑт. Анчах канура та ҫамрӑксем пӗр вырӑнта ларасшӑн мар. Пӗри авдротиксемпе пемелли вӑйӑ ертсе пырать, тепри вальс ташлама вӗрентет. Акӑ пӗрремӗш вӗренекенсем тӑрӑшсах утӑм ҫине утӑм тӑваҫҫӗ, ҫаврӑм ҫине ҫаврӑм яваҫҫӗ. Ытти хӑнасем ӳнер пултарулӑхӗн лаптӑкӗнче. Кунта портретпа шаршӑра сӑнарланас кӑмӑллисем чылайӑн пухӑннӑ. Анчах кӗтме тивет, мӗншӗн тесен ӳнерҫӗсен ӗҫӗ питӗ кӑткӑс та йывӑр. Кунта пит ҫинчи кашни хутланчӑка хут ҫине тӗрӗс куҫармалла. Хӗрсем валли ятарлӑ мейкап лаптӑкӗ те пур. Килӗсенче сӑрланса ӗлкӗрейменнисене маҫтӑр кӗске вӑхӑтрах фотомоделе кӑларать. Чечексемсӗр мӗнле бал илемлӗ пулма пултарӗ-ха? Флорист ӳсен-тӑракансене кӑмӑллакансене валли ятарлӑ сулӑсемпе чечек ҫыххисене хатӗрлесе парать. Любовь Сидорова Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ҫамрӑксен балне иккӗмӗш хут хутшӑнать. Мана ҫак мероприяти питӗ килӗшрӗ. Малалла ҫавӑн пек ҫамрӑксен балсем кирлех. Ҫак студентсем хулари клубсенчи дискотекӑсене те ҫӳреме юратаҫҫӗ, анчах ҫамрӑксен балне ытларах кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем. Нихӑш кӗтесре те ҫапӑҫни, вӑрҫӑнни тата намӑс сӑмахсемпе калаҫни илтӗнмест. Пурте культурӑпа этика йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ тата тантӑшӗсем хушшинче илемлӗхпе ырӑлӑха сараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев.